Ben can versem de ahdimden asla geri durmam. Vakti geldiğinde Onlara yaşarken cehennem azabını yaşatacağız. Beni kızıma götüreceksin. Sen ne söylemek istedin? Yoksa Halime ben mi? Annemle babamın en sevdiği şey sizi hep böyle bir arada görmekti. her daim böyle birlik olacağız. İnandığımız dava için savaşmaya devam edeceğiz. Başlıyorum! Başlıyorum! Hayır! Osman! Geldi. Seni hiç bırakır mıyım? Bırakmaz. Senin yüreğini dişlerimle sökeceğim. Sofya! Osman, bulduk evladımızı. Gördünüz, son yüz Halime'ninki olacak. Nasıl olur?